Фи пшыхь фӏыуэ, си лъахэ, фӏэхъус гуапэ фызох, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Нобэ ди телевизионнэ хьэщӏэщым щӏэсщ хьэщӏэ пщащэ дахэ дыдэ къызэрымыкӏуэ пшынауэ, сыт щыгъуи къыхызогъэщ си къуажэгъу хъыджэбз Бэрэныкъуэхэ Майе. Майе, еблагъэ, сэ си щхьэкӏэ си гуапэщ укъызэрызубыдыфар, мо гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэм укъэкӏуауи, консерваторие къызэрыбухар иджыри зэ ягу къэзгъэкӏыжын, Кубанскэ къэрал консерваторие, Псыжь къэрал консерваторие адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ, къызэрыбухар. Уэ зыра мы ӏэмэпсымэмкӏэ ар къэзуха сэ зэрысщӏэмкӏэ? Нтӏэ, тэрэзу жыбоӏэ, Заремэ. Сыт гъэщӏэгъуэну къыщыхъуа, Майе, узэрыщымыӏэрэ уи гъащӏэм? Мэзкуу ущолажьэ, Мэзкуу ущопсэури. Мэзкуу сызэрыкӏуэрэ илъэс ещанэ хъуауэ сыщыӏэщи, хуабжьу сигу ирохь. Абы ипэкӏэ Краснодар Бжьэдыгъу къалэм сыдэсауэ щытат. Нтӏэ. Сэ егъэджапӏэм сылажьэт, сабийхэр езгъаджэт абдей, абы иужькӏэ Мэзкуу сыкӏуэжыну мурад сщӏа, сыту жыпӏэмэ, акӏэ нэхъ езгъэфӏакӏуэу, ди адыгэ культурэри езгъэфӏакӏуэу, щэнхабзэр сабийхэри езгъаджэу, езгъасэу, си мурадхэри акӏэ сэ си мурад си гум илъхэри къыздэхъуну сыхуейти, абы щхьэкӏэ Мэзкуу сыкӏуэжыну мурад сщӏа. Сыт къыбдэхъуа, сыт гъэщӏэгъуэну? Псалъэм папщӏэу жиӏауэ, Бжьэдыгъу хьэблэ щомыщӏауэ Мэзкуу сыт щыпщӏа? Ну, Бжьэдыгъу хьэблэ сыздэлэжьам абдей сигу ирихьт. Зэпеуэ куэдым ухэта-тӏэ, жысӏэнщи. Зэпеуэхэм пшэт хуабжьу, лъэпкъ зэхуэмыдэхэм къахэкӏа исти яхэту. Бжьэдыгъу къалэми сабий куэди езгъэджа, конкурсхэм пэмыщӏ къэралхэми дгъакӏуэрэ куэди, ну, место куэд къахьуи куэдым щыхэтах, ауэ сызэрегупсысамкӏэ иужькӏэ акӏэ нэхъри си ӏэщӏэныгъэри хэзгъахъуэу, си мурадхэри хэзгъахъуэу сыхуейт, и Мэзкуу ара сыщӏэкӏуэжар. Мэзкуу сызэрыкӏуэрэ япэ илъэсым сэ си щхьэ сыхуэлажьэу щытти, япэрауэ, ну, лэжьапӏэ тэмэм тэрэзу къэзмыгъуэтыху сытыху, абы ахуэдэу езгъаджэу сылэжьа, ансамблым къэфакӏуэм сылажьэу щыта. И сабийхэри нэхъ ныбжькӏэ нэхъ хэкӏуэтахэми аткӏэ-мыкӏэ джэгуакӏуэ джэгуакӏуэхэм гупхэм сеуэрэ, нысашэхэм сеуэрэ, ягу ирихьурэ, и мыхуэдэу дэри зедгъэсэну дыхуей къызжаӏэурэ къызбгъэдыхьурэ, и ахуэдэу хуэм цӏыкӏур езгъаджэурэ щӏэздза. Тӏанэ етӏуанэ илъэсым школым сабийхэр езгъаджэу сыӏухьэри, уже государственнэ школым сыӏухьэу щӏэздзэри, и абдеи ахуэдэу сабийхэр езгъаджэ, абы пэмыщӏу зэрыжысӏауэ нэхъ нэхъ ныбжь хэкӏуэтахэми, нэхъ сабийхэми ахуэдэу мыхуэдэу дигу ирохь, ди адыгэ макъамэхэм, ди адыгэ культурэ щэнхабзэм зедгъэсэну дыхуей, жари, ну, ди щӏыпӏэ унагъуэм. Ар Москва къалэдэс зи гугъу пщӏыхэр? Нтӏэ, нтӏэ. Ахуэдэу-тӏэ къакӏуэрэ зрагъасэурэ, мис иджы Алыхьым жиӏэмэ, мыст адыгэ джэгуакӏуэ гуп къызэзгъэпэщащи, си мурад ахэр ахуэдэу къэдгъэлъагъуэу, ди адыгэ культурэхэр, щэнхабзэ къэдгъэлъагъуэу-тӏэ, ди макъамэхэр къэдгъэлъэгъуэфу, ди адыгэ макъамэхэр хуабжьу дахэу щытщ, куэд, дауэ зэрыжысӏэныр, ну, куэд... Куэдым ягу ирохь. Тӏэ, тӏэ, тӏэ. Куэд къызэщӏеубыдэ. Тӏэ. Ахуэдэу щыри, ну, и дахагъэр къэзгъэлъэгъуэну сыхуейщ, абы щхьэкӏэ ахуэдэу адыгэ джэгуакӏуэ гуп къызэрызгъэпэщащи, хуэм цӏыкӏуурэ Алыхьым жиӏэмэ, нэхъ ин дыхъуну жыдоӏэ. Даур Аслъэн ар жиӏэт. Макъ куэду зэхыботхыкӏыф, жиӏэти. Макъ куэду жыбоӏэф ди макъамэхэм. Абы къикӏыр аращи, уэрэдыфэхэр, пшыналъэхэр зэрыпасэрейм и щыхьэтщ ар апхуэдэу макъ куэду зэщӏэжьыуэ, куэду зэрызэхэтыр, жиӏэурэ. Мис апхуэдэу жиӏэт. Мэзкуу жыхуэсӏэ сыздэкӏуэжам концерт куэди къэдгъэлъэгъуа, мис Ренатрэ сэрэ, Ренат уэрэд жыӏакӏуэм абырэ сэрэ Москва. Урым Ренат жиӏэт. Нтӏэ, Урым Ренат гъэкӏуам Москва консерваторием мыхуэдэу концерт щыӏэнущи фыкъыдогъэблагъэ жари, дахэ дыдэу хуабжьу цӏыху куэди кърагъэблагъэри концертышхуэ екӏуэкӏауэ щыта. Абы пэмыщӏу пэмыщӏ концертхэми драгъэблагъэ, джэгу сыт щыщыӏэкӏи драгъэблагъэ, нысашэ щыӏэми адыгэ жоуэ ансамбль щыӏэщи, Москва дэсщи, ахэм куэд си ныбжьэгъу хъуащи, си нэӏуасэхэщи, ахэми аткӏэ-мыкӏэ драгъэблагъэу ахуэдэу къыдогъэлъагъуэхэ. Ну, хуабжьу сигу ирохьыр. Иджы хъым имыт щыӏэкъым Агырбэ Юрэ Мэзкуу Хасэм я дей зыгуэрэ ирагъэкӏуэкӏыу. Фызэгъусэу фыслъэгъуа ар ахэм ящыщ зы къыщӏэкӏын ара, лӏот абдеж къыщекӏуэкӏым? Агырбэ Юрэ тӏэ ахуэдэу мыст Москва дэс адыгэ врачхэм ахуэдэу къызэхуишэсри зы пшыхь гуэрым мыхуэдэу фыкъыдогъэблагъэ Аскер Бербеков Голосым хэтам тӏэ текӏуэныгъэм текӏуар абырэ сэрэ сэ макъамэ сеуэу абы уэрэд жиӏэу драгъэблагъэри Ахуэдэу къэдгъэлъэгъуауэ щыта, хуабжьу ягу ирихьа, абы иужькӏи фыкъедгъэблэгъэну мыхуэдэу. Нтӏэ, нтӏэ, пшынауэфӏ дыдэрэ уэрэджыӏакӏуэфӏ дыдэрэ хэт зигу иримыхьынур мэ? Ягу ирихьа хуабжьу. Гугъу удехьа удеуэным Аскер псалъэм папщӏэ? Хьэуэ, занщӏэу репетици куэди тщӏакъым, псалъэм жыпӏэмэ, езым занщӏэу здыжыпӏэм Ну, езым уэрэдхэр псори ещӏэри, занщӏэу сэри а уи уэрэд жиӏэнухэри сщӏэти, занщӏэу тӏэ зэтехуа. Егъэджакӏуэу уздэлажьэм ебгъаджэр сыт хуэдэ лъэпкъхэми? Ну, къапщтэмэ, урысхэ и нэхъыбапӏэр, ауэ сэ адыгэхэр, ну, къапщтэу адыгэ уэрэд я макъамэхэр езгъэщӏэну сыхуейщи, ну, сэ я закъуэу садэлажьэ ахуэдэу, отдельно ахуэдэу садэлажьэу щытщ. Ахуэдэ Фиӏэ абдей? Ну, абдей иӏэкъым, ауэ сэ сэру си щхьэкӏэ. А, уи щхьэкӏэ. Школым. Мо еджапӏэм и дей къакӏуэ цӏыкӏухэр зэребгъасэ сыт хуэдэ ӏэмэпсымэ? Аккордеон нэхъыбапӏэм. Ну, яфӏэфӏу къокӏуэ, хуабжьу ягу ирохь, сабийхэми фӏыуэ салъагъу къокӏуэхэри. Цӏыкӏухэщ, ну, къапщтэмэ, ныбжькӏэ цӏыкӏухэ, ауэ хуабжьу яфӏэгъэщӏэгъуэну, яфӏэинтересну къакӏуэ. Ебгъэджауэ хъуар конкурс Пщӏэ зиӏэ куэдым пшахэ, мыхэр иджыри пшэн ухущӏыхьакъэ? Щӏэдза абы илъэс кӏуам зы щӏалэ цӏыкӏу ахуэдэу конкурс сышэри, абы къиуха уже мы гъэм. Абы и третий, ну, ещанэ местэр къихьауэ щытат. А так, Бжьэдыгъу къалэм езгъэджа щӏалэ цӏыкӏур сэ сезгъэджа егъэджакӏуэм абы ирегъаджэ иджысту. И абы Ермэлы цӏыкӏура жыхуэпӏэр? Ар къапщтэмэ, иджысту Мэзкуу къакӏуэри мыдей конкурсым хэта, абы пэмыщӏу адэкӏэ-мыдэкӏэ яшурэ ахуэдэу хуабжьу. Сытми уи зэчийр нэбгъэса щӏалэм. И мы гъэм колледжым Алыхьым жиӏэмэ еджапӏэм адэкӏэ щӏыхьэжыну, пидзэжыну и мурадщи, Алыхьым жиӏэмэ ари дыпоплъэ ахуэдэу ӏэщӏагъэ иӏэу зэрыщытынум. Сытми Мэзкуу и щэнхабзэ гъащӏэм моуэ гъащӏэщӏэ хэплъхьа жьышэкӏэ урысыбзэ жыӏэкӏэр зэсхъуэкӏынщи, жьышэкӏэ щӏэрыпс хэплъхьа къызэрызгурыӏуэмкӏэ тэмэм. Апхуэдэу жысӏэмэ? Сигу ирохь, хуабжьу сыту жыпӏэмэ, абдей адыгэ, ди адыгэ щэнхабзэри фӏыуэ елъагъу, къафэри фӏыуэ ялъагъу, уэрэдри уеплъмэ, ну, ди щӏэблэщӏэ цӏыкӏухэри къапщтэмэ, ягу ирихьу, нэхъ зыхашытӏауэ, нэхъри пыщӏауэ зэрыщытыным пылъхэщ, уэрэд зэрыжаӏэну, къафэну, адыгэ щэнхабзэр ящымыгъупщэжыну. Лъэпкъ къэскӏэ тӏэ къыздэхъуа и хэщӏапӏэ иӏэ езы къыщыхъуа щӏыпӏэм щымыщу нэгъуэщӏ щӏыпӏэ щыкӏуакӏэ, абдежым и щэнхабзэри и бзэри нэхъ иӏыгъыну хуей, пэжкъэ? Нтӏэ, нтӏэ. Адыгэбзэкӏэ псалъэрэ уздэкӏуэ Мэпсалъэ, адыгэбзэкӏэ даже къапщтэмэ, адыгэбзэ абдей Мэзкуу зэрысщӏэмкӏэ къызэӏуахауэ адыгэбзэ ирагъаджэу ахуэдэу щыӏэхэ. Кружок ӏэмэ къызэӏуахри, ахуэдэу мыхуэдэу зэвгъэщӏэну фхуеймэ, фхуейхэр фкъакӏуэ, мыхуэдэу къызэӏутхащи, зевгъэсэну, фи бзэр фщымыгъупщэжыну жари ахуэдэу, ахуэдэуи ящӏыр къызэӏуахауэ ирагъаджэхэр. Сыту фӏыт, ярэби, сыту фӏыт. Итӏанэ, иджы мы зы къызжеӏэжи. Укъафэу услъэгъуа репетицэ здекӏуэкӏым, ар дапхуэдизу хэдбжэ хъуну, хьэмэрэ ар лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ? Лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ ужиӏауэ. Ахуэдэу, ну, сэ си щхьэ зезгъэсэжыну сыщыцӏыкӏум, дэ ди къуажэм зэрыпщӏэмкӏэ, ди къуажэм ахуэдэу клуб сытхэр, ахуэдэу къафэ ирагъаджэу, ахуэдэу возможность диӏэу, ахуэдэу мысту щыттэкъыми. И зэрыцӏыкӏу лъандэрэ сыхуейти, тӏэкӏу зезгъэсэн сытын жысӏэри сыкӏуэри, ну, Ну, си щхьэ щхьэ просто зезгъэсэн жысӏэри аращ. Аращ. Мыдрейхэм уакъыкӏэрымыхуу уи фащэ пщыгъи сыти хэбгъэзыхьмэ къафэ хъунум хъыджэбзыр жысӏэу. Алыхьым жиӏэмэ, акӏэ пыздзэжыну жызоӏэ. Дунейпсо хъымкӏэ куэдрэ нэгъуэщӏ къэрал щыпсэу ди адыгэхэм фӏы дыдэу къацӏыху. Ахэм ябгъэлъагъужкъэ? Ахуэдэ пщӏэжкъэ? Япэм узыр къыщежьатэм щыгъуэ прямой телефоным тхытхыхьурэ къыдгъэлъагъуэу щыта. Иджыри къыздэсым Пандемием Тырку къалэм тӏэ, нтӏэ, Тырку къалэм япэм дыщыщыӏатэм щыгъуэ нэӏуасэ куэд къэтщӏри, абы лъандэрэ дызопсалъэхэ, зэрощӏэхэ, сыт сщӏэрэ. И уэрэд сеуэ, макъамэу сеуэ къалъагъумэ ягу ирохьхэ, сыт сщӏэрэ. Ди адыгэ макъамэхэр хуабжьу ягу ирохь, ягу къокӏхэ мыпхуэдэу. Ди хъыджэбзхэм щхьэи мыбы къикӏауэ абы адыгэ хъыджэбз фӏэкӏа къэтшэнукъым жари. Ара жаӏэр сыт щыгъуи. Аращ, ягу ирохьхэ ди адыгэхэр, ди щэнхабзэр, макъамэхэр хуабжьу ягу ирохьыр. Икӏи ягу къызэрыкӏри болъагъу, уеплъми, ну, къызэрыкӏуэжыну зэрыхуейхэри болъагъу, ну, я псэлъэкӏэмкӏэ. Пшынэ къыщыпхьакӏэ сыту къытхуеуэн нобэ, Майе? Зыр Налмэсыр къофэ, ар хуабжьу сигу ирихьат, ар, ну, Налмэс ансамблыр къыщыфэм щыгъуэ а макъамэр щызэхэсхам. Ущыцӏыкӏунитӏэми уеуэт абы. Ар щызэхэсхым хуабжьу сигу ирихьри, ар, ну, зызгъэщӏэну си мурад си гум изубыда. Итӏанэ Хьэчим и къафэ жыхуиӏэри, ари сигу ирохь, Чэрим и адэ тхьэмыщкӏэм ар макъамэр игу ирихьу щытат. Тӏэ, иджы и къуэм егъэзащӏэ. Ар зызгъэзэщӏэну ари мурад сиӏэ, ари убых къафэ жоуэ, ари убых щымыӏэж лъэпкъым щхьэкӏэ зэрытщӏэмкӏэ абыхэ а уэрэдри зызгъэщӏэну. Мыр зэрымыщӏэкӏэ къэсщтакъым, Майе. Мыр Чэрим теухуауэ Къудей Фатимэ итха. Сэ сынохъуэхъу мис мыпхуэдэу уи творчествэм щхьэкӏэ мыхуэдэ тхылъхэр пхуатхыу ухъуну. Итӏанэ езым пщӏэ зэрыхуэпщӏыр сощӏэ. Урихьэлӏакъэ зэи, Чэрим? Нтӏэ. Ухуэза? Сыхуэза. Нтӏэ, хьэгъуэлӏыгъуэм илъэс кӏуам къапщтэмэ, хьэгъуэлӏыгъуэм сыщыӏати, абдей Нэхущ Чэрим слъэгъуауэ щытат. Ну, тӏэкӏу сыукӏытэт, сэ сщӏэ сыпӏащӏэу сыбгъэдыхьэну, тӏэкӏу сыукӏытэу щытти, езым сыкъицӏыхужа, ну, сэри сыбгъэдыхьэри, езыри къызбгъэдыхьа, мыпхуэдэу аракъэ Хьэчим и къафэ макъамэр згъэзащӏэр жери хуабжьу си гуапэ хъуа сыкъызэрицӏыхужари. Апхуэдэу ищӏыну даже ожидать сщӏатэкъым, сыту жыпӏэмэ, езыр цӏыху цӏэрыӏуэшхуэ, цӏыху куэди ецӏыху, сэ сщӏэрэ, и а къомым. И цӏыху къомым сэ къыхигъэувыкӏащ. А къомым сэ сыкъызэрицӏыхужар хуабжьу си гуапэ хъуащи, и а уэрэдым макъамэм сыт щыгъуи соуэ, сигу зэрырихьри жызоӏэ всегда, и мыст концертхэм щыӏэми сытми джэгу щыщыӏэкӏи а уэрэдым сыт щыгъуи соуэ апхуэдэу ягу ирохь. Укърифэну тыншщ абы. Нтӏэ, нтӏэ. Иджысту Налмэсыр къофэ жыхуиӏэ макъамэр згъэзэщӏэну сыхуейщи, Заремэ пхъэцӏычкӏэ къыздеуэмэ си гуапэ хъуну. Апхуэдэ ӏуэху жэуаплыгъэшхуэ зыпылъ къысхуэбгъэфэщамэ, есщӏыну пӏэрэ? Налмэсыр къофэр уэри узогъэщхь, езы ансамбль цӏэрыӏуэми изогъэщхь. Сыту жыпӏэмэ, мо къызэрыфэм епха шэч хэмылъу, Тхьэбысым Умар итха Нехай Тамарэ жиӏэу кърифу щыта сыт щыгъуи. Аушыджэр къафэр ари мыбыкӏи хуабжьу щыцӏэрыӏуэщ, дэнэкӏи щыцӏэрыӏуэщ. Сэхъу Хьэсэн изогъэщхьа. Аушыджэр къафэр тӏэ пэжщ, хуабжьу цӏэрыӏуэщ. Сабийхэм пшынэм зрагъэсэн щӏадзэмэ, а макъамэмкӏэ къыщӏадзэу ара къызэрыслъытэри. Сыту жыпӏэмэ, хуабжьу цӏэрыӏуэщи, псоми ящӏэри, Икӏи дахэ, нтӏэ. Икӏи дахэ дыдэ. И къэпщӏэжыну занщӏэу, а уэрэдым зэредэӏу занщӏэу къыбгуроӏуэ ар зэры-Аушыджэр къафэри, я уэрэдымкӏэ къыщӏадзэу хуэдэу солъытэ. Хьэчим ауэ сытми хуиусакъым и ади езым ар жиӏэу щыта жери зригъэса, езым игъэзащӏэу. Аслъэн ар жиӏэу щыта, это мелодия с голосом жиӏэу ахуэдэу зэритхар. Абы ещхьу пшыналъэмрэ макърэ зэщӏэту Чэрим итхауэ икӏи хуабжьу щӏы хъурейм къыщацӏыхуа пшыналъэр. Убых къафэр ари згъэщӏэгъуахэм ящыщ мэ, щызэбгъэщӏам мыхьым дауэ зэригъэщӏа жысӏэу сыпӏейтейуэ. А макъамэр зэрызэхэсхатэр япэрауэ Дудар Аслъэн Хати ансамблым хэту щытат. Абдей уэрэд макъамэхэр ятхри, и а уэрэдым сыщедэӏум зызгъэщӏауэ щытат. Нотэкӏэ тхауэ щыткъым, Ауэ уедэӏури. Седэӏуурэ зызгъэцӏыхуауэ щытат. Иужькӏэ нотэкӏэ уеплъыжми, тэрэзыбзэу зэрызэбгъэщӏауэ уощӏэ, пэжкъыми. Ну, къапщтэмэ, мыст адыгэ макъамэхэр ахуэдэу. Япэм и нэхъыбапӏэр ахуэдэу тхьэкӏумэкӏэ едэӏур, ахуэдэу зэрызэрагъэцӏыхуу щытахэтэр. Адэкӏэ-мыкӏэ ятхмэ, едэӏужурэ. Мис иджы уже къапщтэмэ, нотэхэкӏэ тхылъкӏэ къыдагъэкӏыу уже нэхъыбэу къыдагъэкӏыу щыщӏадзар. Так, япэм ахуэдэу куэд щыӏэтэкъым. Тхьэкӏумэкӏэ едэӏуэр ахуэдэурэ зэрызэрагъэщӏэтэр, макъамэм едэӏуэрэ ахуэдэу. Сэри си гуапэщ фэ дэрэжэгъуэ ныщхьэбэ вгъуэтам ди хьэщӏэщым щӏэса хъыджэбзым и ӏэпэм къыпыкӏыр Хъугъуэфӏыгъуэ защӏэщ. Пшыналъэ нобэ фызэдэӏуам дэрэжэгъуэ къывитрэ, сыту фӏыщэт сызэрыадыгэр жиӏэу жригъэӏам, хуабжьу си гуапэ хъунущ, сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, аращи, фӏыкӏэ.